Diferente hende ta puntra kiko Nos Lea tin di ofresé atrobe. Pa abo ku no a tende kiko ta Nos Lea ainda, Nos Lea ta un kombinashon di diferente presentashonnan manera charlanan pero pero tambe presentashonnan musikal live di diferente bandanan lokal pero tambe alabes bo por bin gosa di tur lokual ku nos empresarionan lokual tin pa ofresé pa asina por sigui promové nos área di Rincon manera un chukulati pinda pero tambe tin te di yerba y tambe tin diferente otro cosnan manera juice natural pero locual tambe cu ta hopi atractivo mi tin cu bisa ta ta e pan di forno. Di mes manera tur luna nos tin un tema. Tema di awe ta e tradicion di San Juan y San Pedro. Den e dianan aki hendenan ta core paranda no dicon pasobra ta temporada di San Juan y San Pedro. Esta respectivamente 24 cu 29 di e luna aki. E ora ei ta selebrá e dia di San Juan i San Pedro. Anto, den e kaso aki, manera tur hende sa, ora bo nòmber ta derivá di e dos hendenan ei, nan ta duna bo un bishita na kas den forma di un serenada. Si otro biaha bo ke sa tambe adelantá kiko tur nos programa tin di ofresé, e siman ku tin Nochi Lea, Bishitá nos Facebook pa abo mes por mira kiko tur tin riba programa e dia ei. I abo ku ta bishitante di mes pa nos semper ta un goso di tin abo komo bishitante serka nos. Asina ta bo sa kaba pa siguiente luna bo ta kordialmente invitá. Shonnan, no pèrdè Nochi Lea. Nochi Lea awor aki ta bèk despues di dos aña. Dos aña pasobra di mes e pandemia di covid ta dal nos duru i ya esaki ta lokual ku nos ta ègt Gosa di dje. 30 di juli tin e siguiente edishon. Anto pa nos tema, keda pendiente. Pasobra riba Facebook nos lo manda tur informashon. I di mes bo por mira de bes en kuando den korant tambe ora ku nos tin noshi lea. Asina ta ora ei mi ta warda bo otro bia si bo no por alkansá e bia aki. Bini. Pasobra si bo no bini, otro lo bai konta bo kon dushi nos a pasa.